Мен қызық тур, хам несеге мен мен тема тыңдай машин, несеге яшлар келмейлер ол, ну шол тиге жиылышларға ма тиге мен іске алу күндерін. Мен өзім айтам, мен қызық тур. Мен мен тиге яшым батырды, мен келерім, ол мен қызық болған болса. Мен білем яшларны, оларға, ну, яра болған. Олар қазір күнде яша, олар яшамер элек, онда грозный неседе қозынды ол күндер оны білмейді. Оны кішіге ол, мен сізге айтам, мен кіші қазір несе керек яшларге. Ол яхшы ғымыр, яхшы анда киімдер, машина, олар бұғын теге ашаған болсалар, бітті олар білінсі керек. Нинди онды тарих, онда мен ажырашылам яшлар бен. Мене бүгін күн біз яши біз, Аллаға шүкір итеге есен сау болсақ, олар даже итеге тұрна білмейді. Олар явно бүгін, мене бүгін күндігіне көрелер, бүгін яшилер, в свое удовольствие деген тек. Менға ол теге әзірек қызық, деген біз әлек кітап оқығанда бұл Сүйінбекенің арасында янына бардық, қылшайфлерінде посещеттік, то есть нешіктер ие қызық онда нешік елік. Чөнки мен аны сәйдер, мәне бұл іске арда шоқлары бір қызық, білмеймін, бәлкен де предіклар болғандар, тегі мәне именно, шынап, мәне мен даже ойындар ойным, шынды именно тегі мәне іске древні ремесло білен болтар көтер білтар, мәне шыл, мәне білмей көңілі өзіл мәне нешік шынап, мәне сәйдер бар. Амшына көре ол мәне нешік қызық. Мен білмеймін де, мен күнінде қашан боласам білмеймін деген андайда мына памятникне мен мысалы мен судан сәт тұрған екен, мен білемін нәрсе тұрғанда суда екен, но несеге болғышланған мен білмеймін. Бәлкі қашандар айткендер бар, чөнки біз оны часто өтейік, нәрсе бұл мен қызығы ол. Тәге татар яшьләренә ничек сіңдергә ол патриотизмны. Мероприятиялар оештырырға бірендей көңілі шулық дискотекалар деп әйтеймін. Но ол болсын шундай, то есть гранға шығып кетмесін, кімдір ойларға может. Ха, татарлар, татар, мен керіп мен ондай білерінен, мені мен айтылар прямой эфирларда, теге, татарша мұн шеш, мен ол өйбірін бек керіп мен қам. Вниманияны татаршаға берсек, теге, чтоб это, ну, бавред кетмесінге деп айтам. А былай мен шексіндерге, не сәйбе теймін білмейм, көп, теге, оқытырға. Татар тілінің қысқарту, мен нешек өлем, мен ғал, бір қарағаннан мен вообще без разницы. Тубустым қатынашқа келді, мен мәтей татар, әне русқа, мен шоңай бек яқшы білем. Яқшы білем деп мәсін деген, мен екі тілді жүйелі шешем. Тоже қызық бұл, ну, айбет бұл рейді, тоже мен балаларым шолай татаршаны білсін, қам русша, қам келешекте, мен қа біздің егілар, шол бүтін тестлар, компьютерлар, бүтін сәбеті рус үстіліне бейленген. Мен бек, мен бек көңілсіз, мен достар арасында бар ши татар кішілері міне білмейлерінде білселер де теге кішігіне барасың, тем более ха міне қазіргі уақытта менің теге выступлениелермен біз араласамыз. Олар енді теге ол теге мен олардан күлмеймін, но ол мен нешіктер неудобно бүтін кішілер жанында теге олар сөздеріне элементар сөздеріне даже айта алмайды. Ам шоңа көре мен теге татар тілін бітіру дегеннен мен как то ол білесің ба, ну теге 60% без разницы, то есть